Hai guys, aku mau cerita hal seru. Kalian pernah dengar nggak ada gunung yang bisa batuk? Iya, beneran. Di suatu tempat yang jauh, ada sebuah gunung yang sangat istimewa bernama Gunung Api. Tapi dia bukan gunung biasa loh. Coba tebak, apa keunikannya? Dia bisa batuk, tapi batuknya bukan uhuk. Uhuk seperti kita. Bayangkan aja, ketika gunung api batuk, yang keluar bukan ingus atau dahak, tapi lava panas. Uhashi, ditambah abu vulkanik dan asap yang mengepul ke langit. Keren kan? Nah, kenapa sih gunung api bisa batuk? Ternyata, sama seperti kita yang batuk karena tenggorokan gatal, gunung api batuk karena perutnya kekenyangan. Isi perutnya bukan makanan biasa, tapi gas panas dan batu cair dari dalam bumi ketika sudah terlalu penuh. Ya, hapsu, boom, semua keluar deh. Tapi jangan takut dulu, meskipun batuknya gunung api terlihat menakutkan, sebenarnya dia punya sisi baik loh. Abu yang dia keluarkan itu seperti pupuk alami yang bikin tanah jadi super subur. Berkat abu ini, pohon-pohon bisa tumbuh lebih tinggi, sayuran jadi lebih segar, dan bunga-bunga bermekaran dengan indahnya. Para petani yang tinggal di sekitar gunung api malah senang banget karena tanaman mereka tumbuh dengan sangat baik. Ini seperti hadiah spesial dari si gunung api. Dan tahu nggak, gunung api punya pesan khusus buat kita semua. Dia bilang, jangan takut sama aku ya. Memang aku suka batuk, tapi setelah itu aku selalu membantu bumi jadi lebih subur dan indah. Nah, gimana teman-teman? Seru kan ceritanya? Ternyata di balik sesuatu yang kelihatannya menakutkan, bisa ada manfaat yang luar biasa ya. Kalau kalian suka dengan cerita ini, jangan lupa tekan tombol like dan subscribe ya. Sampai ketemu di cerita menarik lainnya. Dadah!